Amasan tunia Impact TV Kuki Channel vejouse nabonchauvin keima Seiminlal Kipgen in lemna kahin nei e. Tunia hi Agenda Manipur Kuki Edition a topic a ikihou diu chu ahile Youths of Manipur and Climate Change ti hi ahi. Mihem khat hinkhoa dinga athupi pen hi huitheng, tuitheng chule damtheina hi ahi. Ahinla tu condition a Manipur a ichen dan u hi ivet uva ahile hui atheng tapon, chule tui ho jong theng talou, chule damtheina jong avat tan ahi. Chuho jouse hi igel a ivetna ahi ahile gel lou thei ahipon, ahinla mihem atamjo hin chuho hi hena sasa a ithina diu dinmun ahilouleh iboina diu dinmun a hi che jing jing a, anikho anikho a hi che ihiuvin. Jan hi kiu hilouvin tuni jing jong Manipur a hin sat hi ahat lheh jingin, chule mipi tamtah in sat jeh ahilouleh, hui nun jeh ahilouleh, tui hah jeh in gentheina sangtah kitoh in ahi. Hiche toh toh a chun tuni hin Agenda Manipur Kuki Edition a tunia Youths of Manipur and Climate Change, climate change ti chu hui le go nun dan kikhel ti thu a kihouna hung kinei ding ahin, hijeh chun tunia eiho studio uva student wing a kona mi thum invite akibol in, amaho jong kipah tah in hiche lai a hin ihung pe uvin, hijeh chun amaho chunga kipa thu amasan kahin seijin. Chule amaho chu topic discussion ikipat masang uvin aban ban neichan introduce hin bol inge kati. Apatna a chun guest amasapen a inei u chu Golhang Michael Guite, ama hi Churachandpur a kon ahin, chule ama hi MA Economy Honours, eiho tua Manipur University a cha ahi. Amasapen in Golhang Michael hi lemna kahin nei e. Secondly, abanin nungah Nengkhodei Kilong, ama hi Kotlen Vangkho a kon ahin, ama jong MA Geography Honours, Manipur University a ahin chai ahin, ama jong tuni aphat mantam tah ahin kailhah a chulai a, hiche agenda a discuss bolna dinga ahung thei jeh in, chunga kipa thu seiyin chule lemna kahin nei in ahi. Chule achaina a eiho tunia discussion na jao dinga achapang pen jong ahin, ama hi Golhang Thangminlal Tuboi, ama hi New Keithelmanbi a kona ahin, tutua hi ama hi BA Education Honours Modern College a abol laitah ahin, chule ama jong Golhang Thangminlal Tuboi jong eiho lah a discussion a hung jao thei jeh in, ama chunga kipa thu seiyin lemna kahin nei in ahi. Tunia ikihou diu topic hi very hot topic, very serious topic ahin, hiche topic a hin aban adang seibe louvin question chu kidoh tona chu ana pan jing u hitin. Amasapen a hin climate change ti hi ipi ham, chule hiche climate change hi ipi in climate change hi ahin pohdoh a chule climate change hi ipi jeh a hung kondoh ham ti hi mi jousen ahet ding, ahet nom ding katahsan in, hijeh chun hiche climate change chungchang thu a hi eihilsel diuvin Golhang Michael Guite chu thudohna iga nei u ahi. Hiche climate change kiti hi aphat asot dungjuiya hui nun dan, kho asat le adap hung kikhel hi climate change kiti ahin. Chuteng le hiche ahung kipatna hi mihem a kona hung kipan ahi. Mihem ten inatoh ithilbol a kona hung kipan ahi. Scientist hon asei dan a chun hiche climate change hung kipatna hi kum 1800 vel a hung kipan ahi ati ahin ahi. Chuchu climate change hung kipatna hi English a isei ahile greenhouse akitin, greenhouse gas akitin. Hiche greenhouse gas a chun chili aumin, ozone aumin, chuteng le tuihu aumin, chuteng le methane gas aumin, nitrous oxide aumin. Hicho sese hi ahung kigop khom ahile leiset hi asa lampang, asa temperature hi akhansah ahin ahi. Chuteng le hiche ho hung umdoh teng le hin mihemte hinna le hui umdan ho hi ahung kikhelin, asat adap hi nasatah in ahung kikhelin, hia chu mihemte hinkho ahung sukha ahi. Kipa umin, Golhang Michael in ahin seina toh a chu hiche climate change hi sat le dap hung kikhel ti dan chu masanga hiche climate change hi ahung kondohna hi tunaicha hilouvin sotthim ahitai ti ijauvin, ahi ahile tun abanin ga kidong pai jing u hitin. Hiche climate change hi eiho Manipur sehseh a hi um ahipon, global issue khat ahin. Global ti chu leiset pumpi a hiche topic hi very serious khat jong ahin. Chujeh a chun hiche Climate change control bolna dinga hi global, vannoi leiset pumpi a hi lam, United Nation hihen lang organization achom chom hon, ipi steps ahilouleh, ipi remedy, bolna dinga plan anei ho chu kibol tam, chule chukiu chu hilouvin, eiho Manipur sung jenga, India sunga Manipur sung jenga jong government in hiche ho check bolna ding le hiche ho control bolna dinga hi ipi ipi steps, abol pan tam ti hi, nungah, Ningkhudei Kilong ama a konin ga, ngai u hite. Global warming iti teng le vannoi leiset a ahitan, whole world a kiseina ahin, just not only the particular area, aboncha a hopsoh kei ahin. Hiche vannoi leiset a miching mithem ho, UN nan, UN ahin, NASA ahin, amahon hiche, asat adap climate chungchang control na dinga, pan alah dan ho, chujongle, aboipina ho chu, carbon dioxide, emission ho jong hi ahin, chujongle tu, promote bolna ding, iti control bol ding ham, ahilou ahile, iti leiset a patna, mihemte in, thing le go ihal uva, thilse thilphalou ihal ho hi, iti ki control ding ham ti jong hi pan nasatah in alauvin. A second na a chun, gari lhaile te ho, gari hin pollution jong apudoh in, eiho a dinga hui phalou, ihop lut ho jong hi, gari ho, vehicle ho a kona jong hin ahung doh in, chuho jong hi, amaho in nasatah in pan alauvin tu adih dih in, khantou toh dungjuia hin gari iti, akhu umlou a lhai thei ding ham, ahilouleh, mihemte effect lou a, mihemte suboi lou a lhai thei ding ham ti hi nasatah in pan alauve ti jong akihe in, chuti chun tua gamdang khantouna dungjuiyin, TV ho ahin, chujongle internet ho ahin, imu tauvin, gari electric a lhai, ahilouleh battery a lhai, solar system a lhai ti jong imu tauvin, chujong chun pan nasatah in alauvin. Chujongle methane emission jong hi apoimo lheh jengin, leiset chunga gas ho lah hin, methane gas kiti ho, nitro oxide kiti ho jong hi gas poimo tah ahin. Apoimo vang uva chu mihem a dinga hi, phakit lou, amaho hi apanna, thil jouse hi apanna um soh kei jin. Aphalama apang jong aumin, aselama apang um. Hiche ho methane, nitro oxide, carbon dioxide ti ho hi eiho a dinga hi, phalou tah. Mihem in ikihap lutna, ihop lut tengle, isunga, boina eipeh thei, hiche ho hi control na ding jong hin, UN toh NASA kigom a hin, pan nasatah in alauve ti jong hi akimun. Chujongle, health, damtheina lampi akiti tengle, hiche langa jong hin, damtheina hung kiti tengle, iti hin damtheina imu diu ham tile, mun jouse a chu damtheina um jing ahilou ahin. Ajeh chu damtheina imuna diuva chu a environment chu itobang hiding ham ti jong chu ngaito poimo ahin, chujongle pan iti ilah diu ham, jutte tu khanga jong hi, eiho iphat u ahin, iti, next generation chu khang ahung kit ding pa chu iti ilamdot diu ham ti hi eiho dinga poimo tah ahin, chujeh chun damtheina hi apoimo in, damtheina hi umlou tenga hile ima jouse hi afail ahi jengin, ingaidan isei ahi jeh chun kei ngaidan kahin sei ahin, forest jong hi afocus in. Damtheina um theina dinga oxygen imu theina diuva chu, i invel ho, igam ho, i area ho a hi, iti lampanga oxygen chu imu thei diu ham tile, hampa louhing gan hi, thinghing ti ho hi, iphu uva chujongle environment ho hi, i green sah diu na, hamdung i umsah diu, chutengle eiho a dinga jong hi damtheina hung hi ding ahi ti jong chu kaseidoh nom e. Hiche na chungchona chu, hiche ho chu, the whole world, vannoi leiset pumpi NASA UN in aboipi ahin, hiche na chungchona chu Manipur in jong aboipi khat ahin. Manipur in jong iti aboipi ham iti ahile, amaho hin, environmental studies ho dungjuia chun, akimun, step jong tampi aumin, chujongle presently a na kitong hihen lang, ahung lhung dinga, bol ding hijongle na nasatah a atong uve ti jong chu akimun. Chua chu, kei in jong youth ho phatecha a maban a hi, hiche a hi pan ilah jing diu ahi ti jong kasei nom kit in ahi. Ahile, hitia chu ahi ahile, tua nasei dan a chu government hon jong pan alauvin steps jong tamtah alauvin atin ahi. Ahile, government in steps ala a pan ala ahi ahile, iti dan a hi steps kila ho chu ana toh a kipodoh hinam ti jong hi gel lou thei khat ahipoi na. Ajeh chu center a kona hihen lang eiho state government a kona hijongle hitobang thil hi hung vang chu ahung ding chu tahsan aume. Ahinla ahung lhun tengle hoilang gei ji ham kihelou ahi na. Eiho lhang langa hung iga sei ahile, thingtuna program chu hung um ji, thing chu aga tu sausau jiuvin ahinla atu jou le kivetsuina um ji talou, hiti condition khat jong chu ahin, nasei chu adih mama jingin kipa aumin, tuin aban chu thudohna ga kinei pai kit le, tua hi Manipur langa hung taute na, globally jong chu ga sei da taute, ajeh chu change hi, change begin from you and me na. Mai jouse chu change chu eia kona hung kipan ahi jeh chun, golhang Thangminlal Tuboi koma hin ama geldan hi, eiho Manipur sunga hi climate change cause hin bol hi, ipi pen hin climate change hi Manipur sunga hin, ipi pen hin climate change hi kikhelna ahin poh ham. Chule hiche kikhelna hi miho hin ahet nou ham, ahet nouva, ahet na sasa um u ham, ahilouleh ahet lou lai u ham ti hi nang geldan in hin sei temo. Kei geldan a vang hi, Manipur climate change hi mi ahelou vang umpoi kati nom e. Aban le, hiche ahung kipohdoh dan kiti le, hiche ahin suse kiti le, eiho mama hiuvin na. Manipur sunga vang hi hoitah a ivet le, keiho aga sei dinga, kei hetdol a, keiho lamkai sese na, lhang langa hi, tutua hi thingphung kiti le um behseh lou ahitan, thing kiphuh, niseh a daily rule dan a che ta. Aban tah le, lei, gari lampi chena ding, lei ho kisem, lei ho kiladoh, lei kijoh na. Hiti ho hi aha bol uvin. Asei dinga, eiho lamkai a hi jhuming cultivation hi aha chesah uvin. Jhuming cultivation ti di hi, eiho hi, iti sei tham, lou bol ti di jing in tin ei pao a hi, asei ji ding kahe thei pon. Chutah tah le, thingphung hi excessive cutting aha bol uvin na. Ga sei dinga lou khat hi ga bol dinga jong le, anem pen a sei a lou neo khat bol di ti jong le, thingphung hi avel a chu nga le gup beh um ji hin. Chu hi donna, nahsahna kinei lou a, kibol teitei, ga kiphuh lha teitei hin. Chi chu hin, kasei nom pen chu hile, Manipur a hi ivet na le climate ni ahung kikhelna vang hi hoitah a clear vision vang hi thei behseh pon, eiho mitmu a hi. Ti chu koimacha jousen agelkhoh lou ti di hi jing in. Gelkhohna vang anei behseh pouve ti kasei nom e. Aban tah le, mi ahe hi kiti le, they are aware, but they don't want to have a concern or contradiction to the situation ti dan. Ti chu hin ti kei. Kipa umin tua aman ahin sei chu ahile, mihem jouse hi aware hi soh kei. Ti chu gam hi sa cheh cheh jing chule thingna louna kiphuh ho jong hi ani ni a hi hitia hi khangtou tou jing ahi na. Ahile thinglhang mi, eiho thinglhang mi context dinga chu iga sei ahile chun, ineh ichah kihol nau khat jong ahi kit in na. Hiche chu ga khamtang jing ding jong chu boi ahi in. Aboi jeh a chu, injo a hung kisei ma banga chu thing kiphuh, ipi dinga thing kiphuh ham, hol kibolna ding. Chule thing chu kijoh a sum le pai kimu a, chea kona chu insunga neh le chah kiholna a kimang ahi in. Chule hiche a kona chu insunga maintenance, lekha simna hen lang ipi lam ham le, chea chu depend kibol jing ahi in. Ahile hiche hi ngah thei ham? Government in hitabang ngahna dinga hi alternate arrangement hi abol thei hilou ham? Especially thinglhang langa ha focus u te na, ajeh chu eiho tua hi thinglhang lang topic tabanga ahi jeh chun. Hiche hi government in alternate arrangement hi abol thei hilou ham, um a ihetsah lou ham, ahilouleh um a eiho hin ihet uva isei ngam lou ham, hiche pen pa hi golhang Michael in hilchetna khat iga neipeh leu chun phante. Eiho lhang lang ahin, adeh a injo a sei bang u chun, thingphung kiphuh a, gamlen tahtah kiphuh a, tin som di bang, lou bolna ding tin som di chang lei tuna ding ibol le chun, hectare alen tahtah hi kival lha ahin. Thing ho chu kimo, kihal lha a. Hiche kihal lha a khu ho jong chun carbon dioxide atamsah a. Hijeh a chu hui jong hi, go jong ahung di banga ahung talou, asat jong le sa val, adap jong le dap val ahitan. Hiche hi government in plan chom chom anei in, loan lah na theina di jong chom chom anei in, pine plantation ti ho jong na. Hiche jong hi abol in, pineapple. Hiche hi eiho lhanga kiha bol tho in ahivangin atamjo hin ihe pouvin. Hiche ihet theina ding le plan ibol theina ding uva chu government office a jong ilut ngai uva, ikholdoh ngai u ahin. Alhangpi a hi mi bol ihe uvin eihon, eiho bol dinga thil kikoi lou ahi. Eiho thinglhang mi ho hin. Kei a di ahipoi, ken bol leng khuti le khati le ti hi lunggel inei uvin. Lunggel hi asao jo ding ive jep pouvin. Abailam jo tia dam, ipu ipa chondan a pat a, patna ichena diu. Lou bol a, phailei bol a, thingphu a, ahilou le, beam bol a, nehhol ihiuvin. Hiche jong hi ahoina chu aume, hi mi tamtah in in le lou neina nei a, neh le chah muna nei ahin. Hijongle, government hin, hiche langpang hi themkhat awareness hita le, plan um jong, um hita jongle, awareness lang hi lhasam in kahe e. Oh, chuti ahile chun government hin bol vang chu abol a, eiho hin ihet lou ti ding dan khat in aum in na. Atuti ahile chun eiho chu as a citizen of India right inei u chu la na. I constituency a MLA concern koi ham, chule vote ipeh u chu la, vote ipeh jeh uva chu eihon right inei u chu la. Hiche chu itobang bang kithopina ahilou le, insung khat a dinga, aneo pen in ga kisei le, anchang hihen lang, thao hen lang, ijouse hung hi chu. Hiche ho needs ho chu fulfill bolna dinga chu forest a hi kidepend ta chu. Chea chu forest a kidepend phat phat na chu forest a chu pressure um ta. Ani ni a la population khang khang jing, population akhan jing a chu la thing la tam lou. Thing chu ani ni a population, thing population chu la lhom cheh cheh jing. Mi chu la kitam cheh cheh jing ahi na. Chong hi very serious issue khat ahin, hijeh chun mipi hon jong thupi tah in chi gel lou hitin. Lou kilhou hi, jhuming cultivation in jong naovin jong ahin sei bang chun jhuming cultivation hi eiho dinga, hiche i culture, i tradition dan uvin chi khat in aumin. Hiche hi aphatna ahi vangin environment khonunga dinga vang chu aphatna phalou ahi ti chu iga het uva. Hiche alternate arrangement, government langa kona hi iti kibol a, hiche ho hi ibol uva hijongle neokhat 100 la 50 ho tabang hi ikhai thei uva, chule environment tongkha louva na itoh theina ding uva hi government langa kona jong khol jep, vet jep angai e ti chu hilchetna khat inei jeh uvin, kipa umin, tuin abanin discussion chu ga che kit leu hen, nungah Deinu, ama konin tua hi, ahile, tua hin, hiche jhuming cultivation kiti pa hi, eiho thinglhanga hi, ha chi pen ahi na. Mol khat hi, kho khat in mol khat hi kum khat na kivat chai lal lou ahi na hi. Mol khat kum khat, mol khat kum khat le, kum ijat tam mol ivat chai nau hi. Mol jouse kichai gam ahi tan. Ahile ivat chai na nung uva hi, imacha kitu deh kit lou. Ahile ivat nau mun chu, ipi ti ding ham, akhovei kit le kilhou kit jong hilou hi chu. Chua hi thing ijat ham khat hi kiphuh chai, thing ijat ham khat akiphuh chai phat na chu, hiche thing chun eiho dinga ipi in pe ham tile, oxygen chu hung hi jing jing ahi na, oxygen seh seh hilou ve, transpiration jong abol a, transpiration a chu water vapor release abol a, chua chu clouds form hi a, clouds a kona chu water cycle, go aphat cha hung ju ahi na, ahile chi um talou ahin, ahile, hiche hi iti ibol uva, ingah thei diu ham, ahilouleh, eiho culture hi mong mong ham, hiche jhuming cultivation hi, ahilouleh, ipi lampanga ibol uva, ilou lho nau, ivat nau mun chu, ivat vat thei jing uva, akum seh le ilho thei nei. Hiche tabang hi science langa, science and technology langa hi um thei lou ham? A um a hijongle, suggest nahin bol thei ding ham? Jhuming cultivation iti teng le, eiho in thinglhang lei ibol u hi hung hi jengin. Eiho nasei banga chu, eiho ingaina dan uvin, igel uvin. Masang lai chun, eiho thinglhang mi ihi jeh u chun, thinglhang a ina cheng uvin. Ipu ipa te chu thinglhang a ana um, ana khosa u ahin. Hijeh a chu amaho phaitol a umlou jeh uva chu toh ding tham ding aneilou u. Amahon, hiche chu bol lou uva le neh ding jong aneilou u ahin. Masanga chu mihem jong ana lhom in na. Mihem jong ana lhom in, population jong alhom jeh a chun, mihem kivahna jong chu ahahsa poi. Tua vang mihem hi tam ahitan. Tua alhang alhang a ivat ho hi, kum khat le jou lang ivat u, kum khat le sim lang ivat u, hitia ivat ho chu, eiho a dinga hi, khonung a dinga hi, nasatah a effect um ahin. Hichu ho hi eihon, iti pan ilah uva, iti control diu ham ti jong chu kasei be nom in na. Hichi hi mun khat chu at least 2, 3 years na lho thei ahi. Ajeh chu, tulai khantouna dungjuiya chu, medicine jong ahung um tan, lou ho, lou le ai, anche lou hing itu uva, aphat theina ding, ahoi theina ding jong aumin. Chi ho jong chu mana, lho jing jing jong chu apha in. Ahivanga, ipi dinga hichi chu, ibol thei lou u ham, iti ahile. Eihon, ihung kipat nau chu alhahsam ji ahi. I inchen, ilou chen u lhahsam ji a chu, lou le ai, lou hoi, anche lou hing phatna ding jong chu ikichoh jou lou u. Chi jeh a chu, tukum a hichi lei lhang chu, lei area chu na, chi mun chu aphatna hile, akum kit a chu bol thei ahi, bol kit jing thei ahi. Hijongle, akum kit a chu, ahal chu, a fertility chu loss hita chu. Lei chu, ahi, ahoina ding banga thil hi ahoi jou lou phat a chu, eiho chu, eiho self energy a kidepend te ahi jeh uva chu, eiho tha a kidepend te ahi jeh uva chu, sum le pai ilhahsam jeh uva, hichi lai chu avel a ilho thei kit talou u. Avel a ilho ding uva le, sum le pai inei u ngai, chujongle, phaitol sunga ihung uva damdoi ahoi hoi jong chu kichoh thei kit uva, ibol thei. Chi chu, china ding condition chu inei lou jeh uva chu. Kum khat le chilai ivat u chu, kum khat le chilai ivat kit uva hitia chu, process ikichi ahin. Hichi hi ibol u hita ahile, ken kasei nom kit chu ahile, haosa ho, haosa kivaipoh jong ihi uvin. Haosa hin, agam sunga hi, amipite, akhosunga, akhochaga te hin, ipi ti lampanga, kakho hi lolhing thei a, kakho hi dam thei a, ahilou le, neh pung thei ding ham ti jong hi ngaito hen lang. Kum avat nau lou mun ho chu, a-ong a adalhah u hita le. Amaho chu government toh kiconcern hiu chu na, at least some extent a chu, mipite sanga chu. Mipite chu imacha helou jong kium, alhasam ngen kihi jeh a chu. Amahon, hichi langa government a kona ahung ding chu angaito uva. Ipi ti le government a pat a, forest department a pat ahilou le, environmental ho na, ecosystem toh kisai ho a, ahilou le forest langa pat kisai ho a chu, amahon, iti lampanga chu, hichi lai empty space mun a-ong lai chu na, asuhdim kit thei diu ham ti chu ngaitona nei u hen lang. Chi chu forest a kona jong, ajo a iloipan asei banga chu, hung ahi, eihon, iga approach nom lou ahi ti jong chu dih ahin. Chuche chun, MLA, minister ho toh kihe ho hin, ga concern jep u hen lang hichi lai a, mun ong a chun, pine tree, sah thing hihen lang, gel thing hihen lang, ipi thing hijongle, hichi ho chu itu thei diu ham. Chi chu itu uva le, khang ahung kit dinga chu. Eiho khang a chun kibol, ana len jou lou mai thei hijongle, lei chu aphatna hoi ahile, itu icha khang a na. Hichi a chu hung kimang thei kit ding. Environment chu hung hoi kit ding, ihai nau, idam thei nau jong chu hung hoi kit ding ahi ti chu kasei doh nom. Kipa umin, tua nungah Deinun ahin sei bang chun, kin jong kagel doh khat aumin. Eiho chilanga Keithelman area langa hung khu, government langa kona hi thingtuna plan hi hung jing jing ahi na. Government hin abol lou hilou ahi na. Injo a in sei bang chu haosa kivaipoh ahi jeh u hin. Haosa ho hin ahung teng le hin hichi natoh pa hi 100 lah a nga ham khat bou itohsah jiuva. Ahile adang ho hi a, asel guh ham ti tabang khat jong hi kalungthim a hung kilang in na, nahon iti nagel vang kahepoi. Ajeh chu iti kum ham khat a hung khu keiho lhang langa khu thing kana tu kha u ahi na. Ahile thing kitu ho khu tua khu i goroh gam a hing jong hing talou ahi. Ivet na jouse khu chai bet jing ahi. Ahile hichi hi, hichi pa hi, athengpet kisei le honesty na, kitahna umlou jeh ahi, athengpet in kisei le. Hichi pa hi iti ibol uva haosa ho toh, khochaga ho toh hin iti cooperation inei uva, hichi thil hung ho hi government in ahin sanction dungjuia hi phatah a hi na itoh lut thei diu ham. Chule iti ibol uva hichu hi adih lampanga iman thei diu ham ti hi, Golhang Thangminlal Tuboi in, suggestion neokhat hin pe le chun kipa um inte. Kipa um in. Hiche lampanga vang hi kei ga geldol dan a hi, suggestion kiti le, thingtuna ho, hiti amahon scheme ho hi, haosa lang kiti dam, ahilou le government a pat a. Hiche, hitabang scheme ho hi ahung teng le hin, haosa ho hin, khosung mipi ho, ban tah le, ga sei dinga, khosunga um jouse hon ga kitho khom a. Hiti ho tabang scheme ho hi bol khom a thingtuna ho, aban tah le afforestation lampanga hi hapan a pan lah ding. Chuteng tah le, adeh a, ga sei dinga eiho lamkai a hi MLA aban tah le government, iti sei dam, government langa kipei ho, akah kah a um ji nauvin sei ding chu, min phah thei jong chu ka he pon hijongle. Haosa ho hin adih chan a hi ei kithopi nau chu, amahon abol poi tina hipon na. Amahon abol nauve, amahon abol thei chan a, amahon abol thei chan a bol hin, ahinla, eiho hin, ga sei dinga haosa pon, ichan gei khat in kabol tai ti jongle, eihon in het phah lou thil jong aum ji nalai in na. Hiche ho tabang hi, ga sei dinga kho level a ti dam. Kho level a, ban le lhang level a hi in ti a le, eimite khochen dol dan a hi, hiti lampanga hi, hiche ho scheme ho hi, eihon akiha ja behseh pon. Um chu um nai, hijongle, hiti lampanga hi, amaho hin aha sem nau hi, ga sei dam promotional level ti dam chu um behseh pon na, amahon effort hi hape pouvin. Hiche, keima suggestion dungjuia vang hi le, let them know us ti ding in na, amahon simple a chu sei le kati hi na. Amahon ei hetsah u hen. Aban teng le, ami ho akithase nom in. Haosa sese ngan si thei jong ahipon na hiche ho lampanga hi. Ahi chu, ama na tu le ama in sese a hoi ding ahipon na. Eiho a ti chu ahi thei pon. Chu mi jouse a majority ahom hin, alhang ahom hin. Chua chu, lhang level la hilou le, hiti ho lampanga hi in sei a le, khosung haosa, upa ho chuteng tah le, MLA ti dam amahon scheme hi in dalpeh u hen lang. Chuteng tah le, improvement hi eiho le eiho sung kikah in kikhol u tin, eiho le eiho sung kikah in kisemto u tin, chuteng tah le hin, tua lampang hi machal na neu te, ti chu kei sei nom hi ka kipa e. Kipa um in, ahile, tuin, aban chu iche masang uvin, tuni hi, Youth of Manipur and Climate Change ti topic toh hi toh kilhon a, ibonchauva hi ilunggel jouse u ajeh chu, eiho thinglhang langa miho represent bol a tou hitauvin na. Ilunggel jouse, apha jouse u chu ipi ti ding ham, khantouna ding hi phot na le, kicha lou hela share ibol jing diu ahi, ti chu avel a kahin hetsah kit hen lang. Tua hin, Golhang Michael koma kaga het nom chu ahile, iga het nom u chu. Tua pat a kum 10 jou ahin, tua pat a kum 10 jou teng le, hiche Indian Network of Climate Assessment kiti hin, ichan geiya climate change hi hung um dinga predict abol uvam chule, ichan geiya hung um tenga, ichan geiya eiho climate change ahung teng le, boina hi hung um thei dinga um ham ti hi, neiga seichet peh uvin chun kipa um inte. Indian Network of Climate Change in study ana bolna North Eastern Region le Manipur a hin temperature hi kum 2030 chan a hi 1.8 degree Celsius to 2.1 degree Celsius a khang dinga hi avet ahi, ahisap abol doh ahi in hi. Chuteng le rainfall ti ding ham, goju jong hi 0.3 a pat 0.45 chunga hi khang ding ahi in. Hiche amahon study ana bol doh kum 10 bana ding ana hi in. Chuteng le, hiche chu Indian Network of Climate Change in ahin pe dan ahi in. Hiche Manipur a hi, Manipur hin goju amu jat kum khat na hi 2450 ho hi rainfall minimum, millimeter a na. Hiche jong hi hung khang cheh cheh ding. Hiche hung khang cheh cheh ahile chun flood hi hung sang ding ahi in. Flood hung sang ding ahi in. Tu dunga jong hi Imphal Valley hoitah go hung ju le tui in achum a khup chan chan a tui kipal ahi in. Tui but ho kibu ahi in na. Chuteng le ahung got val kit teng le la tui neh di umlou, tui neh di lhasam ahi in. Hiche tui neh di ahung lhasam na hi phai hi veleu hin well tui a pat a tui kila hi neh thei hita lou hin. Alhangpi a water supply a kidepend ahi tan. Chi ma Imphal level hita le, thinglhang level a khopi jep ho a jong khu well chu aum in, ahivang well hi tui hung, khal ahung hi teng le hin tui kang ji tan. Chi chu tui hi kichoh tho hi, tui kichu ahi in, water supply bol ho, private na bol ho jong hi, phone i bol jong le, nga vei i bol gei, i bol chan a jong kahung diu hi, kahung diu hi, ahung lhung lou lai hi. Ei la ni e tui don di kilhasam ahi tan. Hiche ho hi, tua khangthah ten iti dan a pan i la diu ham, suggest kon bol nom in na. Hiche suggest chu, alhangpi a tua hi phat chesa, kum 10 ma chesa ho toh i vet na hile, injo a jhumming cultivation iti ho jong chu themkhat hung lhadai tan na. Aum nalai e, ha bol a i bol nalai hin hivang, phat masanga sanga hi nim jo tan ahi. Ahile, khopi langa education jeh in i hung khom uvin, khopi a i hung teng u le, tui hahsat, go hung ha ju jeh a tui neh di hahsa, go hung ha lhom jeh a tui neh di hahsa, hiche ho chu kichoh thu a, ahung hi teng le i dam thei nau jong asuse in, hoilai a pat a tui supply hung ham kihe lou ahin. Abang khat khat chun, op lou pouva jong kidon ahi na, boiling lou pouva kidon ahin. Hiche ho hin i tahsa u asuhset ahin. Hiche ho i kiven theina diu chu, pan i la theina ding u chu, thinglhang a hilou a, i umna mun a hi thing i phu thei u ham na. Achuti lou le, government a pat a pan la theina di um am, lekha them tamtah ki um ta ahi na. Government office a lutna, scheme, loan la thei ham, scheme la thei um am. Government service seh hol hilou a, ei le ei a jong, i holdoh thei di, loan la thei di um le, private farm entrepreneurs i hon thei, i bol thei u hitan ahi. Hiche hi government service seh seh hol louvin, coaching la government service seh seh hol louvin, coaching la government service hi kum khat na hi alhangpi a tam kila lou ahi. 100 la 10 ho hin government service amu hin, coaching na la vang a ti government job na mu teitei na ti um ahi pon. Hijeh a chu ei private farm hilou le, ei hetna chihna hoilai a sum i mu thei uva. Hiche global warming ahilou le climate change hi i control thei diu ham. Hiche hi khangdong khangthah te hon gel, i pan i la uva i gel thah diu ka dei na hi. Kipa um in, Golhang Michael in ahin sei to dom a chu hiche climate change control bolna ahi, hinkho seh seh hilouvin career jong sep theina na tina chu ahin chi a chu. Career jong sep theina ahin chu le khonunga generation, next generation ho dinga jong hi lampi hinna thei life khat jong hin chu le eiho jong i hinkho kisepdohna thei chu le, injo a kisei banga chu government sector a natoh mu seh seh chu hilou ahi, ahi pon. Hiche a jong hi career a um in hinkho sum muna thei jong a um e ti chu ahin sei jeh in kipa um in. Ahile, tuin aban chal kit jing a hung tin nunga Deinu koma i ga doh nom kit nau chu ahile. Nang hi Kotlen langa kon nahi in, Keithelmanbi area side langa kon nahi in. Chule eiho lhang lang khu tutua khu ga sei dingin train lampi jong hung lhung ding ahitan, chule khantouna khu tamtah lang khu ahin mano ding ahitan. Ahile hin hiche khantouna toh kisai a environment effect kibol ho, a causes ho khu ipi ipi ham, chule ahi chu kiu louva ana chengsa eiho, khulanga ana chengsa eiho, Kuki chate ho khun ipi khu ibol uva, ani ani a khu environment a dinga chu agalmi, enemy ihi nau um ham. Chu chu neokhat in seipeh u. Sei bang chu New Keithelmanbi area patna kahi jeh chun, chilang chu kan focus ding ahi in. Tutua i condition u khu i vetna hile, mipi alhangpi a abol u khu thing aphuh lhu uvin. Chi thing ho hi kum ni kum thum hi hol a abol u ahin. Charcoal hol a abol uva, chi chu ajoh uva, neh akihol u ahin. Alhangpi a natong khu, ajeh chu i gam u khu mi service bol atam lou jeh chun lekha sim le lam jong i lhasam uvin. Chi chu i tohpi pen u khu thing le song a kivah ahi jeng in. Kum ni kum thum sung chu thing in bol tauvin, thing alen len aphuh lhuh tauvin. Tukhun akichai gam tan, gam jong ahung sa deu deu jing tan. Adehset a keiho chenna kot len khu. Masanga kalhun til u ga kiti le, hi neo lai a chu. Adap ma dap jing chu le khal hi kibang hi jing ahin. Summer lai jong chu winter hi jing ahin. Akum seh a chu winter hi jing ahin. Asat peh jong umlou ahin. Tuvang khun, ajeh chu mihem acheng ahung kitam tan, neh le chah holna ahung lhom tah jeh chun, thing le song a ahung kivah tan, hiche jouse chu, environment hi ana affect tai. Climate jong hung khat, tua, chenna area jong asat adap chu ahung boi tan. Masang lai a mei kiti a kitou tou te chu tulai chu, songkhol hap kiki a kiche doh thei ahitai. Hiche ho jong chu, ipi jeh ham iti a le, eiho in thing le song a na iha toh val u. Chijeh chu effect, eiho enemy hinau ahi. Ajeh chu, ahing thei, thingphung ho a dinga chu, eiho a dinga hi ahing thei. Thingphung ho chu alen len ho chu hung phu, in phuh lhuh teng le, asunga um ecosystem, environment sunga um ganhing te chu, sa le nga a um, ei pao a sei dingin vompi hita ta, sakhi hita ta, chule sajuh hita ta, sakhi ta, sa hi jat jat um hin, chu jouse jong hi masang lai, i neo lai a chu. An poh jiuva, khulang a sap jiuva, hitia chu ana kimu hin, tukhang a chu khu mu ding umlou ahitai. Ajeh chu, eiho in gam ho chu isuh hong phat uva chu na, adim lai ho jouse, gammang lah ho jouse jong chu iphuh lhuh uva, hola iti gam tau. Hiche hi jeh a chu amaho achenna ding, gina ding, anei talou phat uva chu amaho jong kichau uva, gam chom, thing mun chom, gamla jep a gamla jep mun a chu migration abol u ahitai. Amaho ikichon uva, masang lai a sa le nga ina mu ho jong tukhang a imu lou. Ajeh chu eiho jong hi ganchate dinga hihen lang thingphung ahing thei ho a dinga jong hi galmi khat ihiuve ti jong chu kasei doh nom in. Ipi dinga Shillong idel del u ham, iti ahile, a weather nop jeh ahi, chujongle, adap jong adap in, alhangpi a sei dingin, achengte ho jong chun, Khasi ho letna ahi jeh chun, amaho in agamsung u khu, amaho a ahi chu akihet uvin, a preserve u ahi. Iti lampanga kibol le akhangtou a, iti lampanga thing mang thei ding ham, thing len thei ding ham, ti agel jeh uva chu, thing apilhin teng le, hui jong, go jong, nisa jong, asat ding moderate a hi che thei ahi. Ajeh chu, thingphung hi umlou behseh a teng ahile, hui hung nung le hatna hat direct jeng ahi. Go jut a hijongle heat chu hatna hat ahi ajeh chu. Thingphung te a patna, a step, a step an lah ding chu um talou phat chu, anoiya, aden a, in ho hihen lang chenna, settlement inei ho chu, direct heat an teng le, chenna gina jong an effect ji ahi, chu jouse jong hi, eiho, maman ikibol uva, eiho hi, thing le song, ju le va a dinga enemy, galmi khat ihiuve ti jong chu kasei doh nom ahi. Tu achesa chu achesa hitan, hijongle, tukhang a eiho, lekha hin sim a, ahung khangthah, ahung khangtou ding u ahin. Education lang hi iha focus uva. Hetna lhahsam jeh a jong hi, hitobanga chu ina chon u ahin. Hijeh chun, hetna hi apoimo in, lekha sim jong hi apoimo in. Lekha chu isim vanga chu, hiche lang ho jong chu donlou jing ding ahipoi. Hichea chu kilever tosah a, imaban hinkho ding chu ngaito ding ahi. Ken kasei doh nom chu kapa jeng jong khun, ka inkom uva khun pine tree na aphut in, kanao neo lai ahin, ahin aphut in, hiche hi kachapan ahung let teng le aki-atna, in akisahna ding ahi ati chu. Chujong chu igel a hile aman thilpha abolna khat ahin, kakipapi lheh in na, ka invel u khu atamlou vang chun thing chu themkhat ana phut in aum in. Hiche ho tobanga chu eijong, ama in pan alah banga chu, ken jong kapa chu example ahitai kei a dinga. Achi jeh a chu kapan ana phu chu, o kapan hitia next generation achapa ding agel a, aphu ahin ken jong thil khat kabol ning ti hi. Eihon jong igel soh kei uva na, i environment ho hi i preserve uva, thing le song jong hi i venbit diu. Agalmi joh hilou a, a friend joh hi diu hi kasei doh nom in. Kipa umin ama in ahin sei toh toh chun, greatest enemy of the environment is we human beings ti jing tau te na. Chu eiho jeh a chu sa le nga ho chu jong chenna ding nei talou va. Chule hichan gei a chu gentheina ato hitan. Hiche ho hi eiho dinga chu iga gel a hile, nopmo lheh jing ahi, Jesu amaho jong sa le nga hi jing jongle eiho tabang hing u ahin, hui theng tui theng dona hing ahiuvin, kipa um lheh in, eihon jong hiche ho hi iti igel uva, i coexistence chu ihinkhompi ho dinga jong hi hinna thei lampi khat ipeh u hi very important khat ahi ti chu mipi ho lah a kahin tahlang kit hi intin, chule abanin ga kisei kit le, youth ho focus ibol jeh uvin, Golhang Thangminlal Tuboi koma kahin doh nom chu. Hiche climate change hin pohdohna dinga hi youth ho ipi kibol hen lang hile, ahiloule ipi tohgon kinei hen lang hile hin, hiche hi kikhelna hi hung um thei ding ham ti hi nangma ngaisah dan le gel dan hin sei le chun kipa um inte. Kei lunggel dan toh pah le hin, youth ho hin tulai abol thei pen ding hi, Forest Department ahiloule Agriculture Department ho, ahiloule Forest Ministry tam, thil tam, department tamtah um ahin, climatic khat langa hi. Hiche climate condition khelna thei dinga hi, hiche Forest Department ho ahin, ahithei chan in kitam jao hen lang, panlahna thei hi kinei hen lang. Ahi chu, chu khal khal a chun kijao hih jongle, eima personal level a jong chu nitin kimanchahna a, nisih ho tabang a hi. Hiche lei vale na jong hi, ecosystem hi eiman jong khel mo ahipoi ti chu ahin na. Thil khat, thil pha bolna hi, minute 1, minute 2 jong alut pon. Phat hi, ilunggel thu thu hin. Chi ahi, tulai youth ho hi ga vetna le, mi hi ga kisei tari le, akhat concern hin ga kisei hen lang le amaho hin agel lou jong ahipon na. Amahon agel soh kei u hin, ijeh chu, youth ho hi, tulai keima lunggel dan toh pah le, keima lunggel dan a hi, youth ho hin, ahithei chan a hin, ga sei dinga thingphung lampang hi hitale, tui lampang hita hen lang, ipi pi le, tulai hi ga vet dinga gari nei jong hi mi atam tan na. Te, youth ho hin chu hi, hichu lampang hi ga kisei ding le, industrialization ti ding ham, tulai a fashion jong chi tan, ahiloule tulai chatna bi tam tan. Hiche a hichu jo, hichu lampang jo a hin akihapi uvin, keima tah jong kala sam lheh jeng in lampang a hin. Hiche a hi, chi climate change ahiloule ecosystem hi khel ding tia le vang chun youth te kan tip nom ti ding ham ahiloule keima lunggel dan a chu youth te hin aphatna lam pen hi, chi department ima jouse chi, forest lang ahiloule ipi ham hoilang kai hi, hitale ecosystem khelna thei jouse department ima jouse ahin na. Amaho hin hichu lang jo a hin focus piu hen lang, abol thei chan u chu, abol thei chom u chu produce bol u le kati nom e. Kipa umin, Golhang Thangminlal in ahin sei jong chu adih lheh jingin, khangthah te hin tu khang a hi ibol u hi ipi ham tia le, khangthah ho hin phat inei u ahi na. Chuchu phat inei jasun ho hi aman louvin imang uvin, chuchu phone mehna ham ahiloule, ipi ti ding ham, thil dang dang a hin phat imansah sang u hin, hiche environment protection a hin conscious kihi hen lang, iphat hi themkhat cha hijongle, nikhat hin thingphung khat khat kiphut jongle, mihem hijat hin, mihem Manipur a khangthah hi ho jouse hin, nikhat hin thingphung khat khat phut jongle, kum khat na ijat iphudoh diu hitam na. Hichu hahlou hel ahi. Hiche tabang lunggel chu inei lou pau chu bou hin chule, hiche chu inei kit uva ahile chun platform ngai kit ahi na. Government in platform inpe uva, kot in honpeh lou uva chu, eihon ichang uva iga pat thei kit nau hilou ahi. Hichea chu government langa kona jong, concern hon jong neigelpeh uvin lang, youth ho hi we are ever ready na, we are ready to change. We need the platform, gate chu neihonpeh uvin na, anything bol ding um le hinsei uvin na, keiho chu ready kahiuve ti jong chu, youth ho thalheng a jong chu kin jong kaga sei khat hi intin, chule, tuhin, aban ga kisei kit le, phat jong hi achaina lam jong hung hithim tan tin na, phat chaina a, eiho in iga sei ding chule, iga feedback ti ding ham ahiloule, iga dalhah thei u thu lhah, youth te a ding chule, khonunga in bol ding thil ho hi, themkhat discuss ga bol u hitin, injua kasei bang Golhang Michael, nanga kona kahet nom chu ahi ahile. Youth te tutua, especially thinglhang hen lang phaicham hijongle, youth te ho hin, what are the steps na that we need to take? Ipi steps ham emergency a ilah u ngai in order to change vang ibol thei lou diu hitai na, control, in order to control this situation na, this burning situation. Asat jongle sat na sa, adap jongle adap ma dap, tui jong um talou. Tu jingkah chu go hung ju le, dap, ahivang ja sapai kit extreme hita na chi, achom lam tah in feedback ahilou le, suggestion neokhat youth te a dingin neiga bolpeh le jong kipa um inte. Youth ho hin alhangpi a ilhahsam u chu, ihetnau na. Ichi asat le adap ikiven theina diu hi, ihetnau hi angaichai na hi. Hiche hetna dinga chu scientific data nei angaiyin, collection data nei angaiyin. Hiche collection data aum teng le chun, awareness bol nei angaiyin, institutional a awareness bol angaiyin. Hiche awareness bol ding chu koi ham iti le, Manipur a jong climate change cell aumin, Manipur Climate Action ti jong hi aumin, amaho hin pan alah nau hi, a purpose hi jat chom chom aumin, tua hahsatna ito toh, mabana hahsatna ito hi iti isuhnem thei diu ham ti hi, amahon, ipi ti ti ding ham, points tohdoh ding anei akoi u chu aumin ahi. Ahivanga, hiche chu eihon kihelou ahi. Hiche akihelou bana, atoh u hi, climate change le global warming, ahilou le tui hahsat, le tui tam jeh, goju tam jeh a, tui atam le tui hahsat hi, ahilou le flood um pen hi, iti government in pan alah ham, hiche jong hi sautah a ihetlou ahi na, ihetnau lhasam ahin. Hiche ho hi kihe hen lang hile, eihon jong iumna mun chea pan ilah theina ding um ding kagingcha in. Hiche chu, hiche lang panga hi youth ten ahilou le mipi hon ilhahsam u chu connectivity ahi. Connectivity, hiche action plan aume ti hi aum ahin, hivanga connection achena ding, akijopmat ding hi umlouvin. Hiche connection, hetna hi gelkhoh utin. Hiche pan ilah theina ding chu hetna umlou a hithei lou ahi. Hiche tunia discussion ineina chungchon uva, idea i share ho le, na ngainau chungchon a patna, nanghon hiche phante natiu hi um ding kagingchan youth hon. Hiche chu, kasei lhinglel ho, helan kasei lhinglel lou ho hita jongle, kasei kho ho a kipat ahin, pan lakhom u hitin, ima ban uva, then injo a kisei banga, Indian Network on Climate Change in asei banga chu kum khat na, 2030 chena hi climate temperature hi Manipur le North Eastern region a hi, 2.1% chena hi khang dinga asei u hin. Tua jong sa isah u hin. Hiche chan chun hung khang hen lang hile, eiho khangthah tia dinga hi thohhah ding ahin. Hiche hi gelkhoh utin, pan lakhom u hitin, thing iphu thei u ham, ahilou le, ithepnau a patna, deforestation hi isuhnem uva, afforestation ibol thei diu ham. Na, hiche hi, ima ban u, ilungtup un nei u hitin, pan la thah leu hen ti hi Manipur a thinglhang mi hen lang phaicham mi youth ho jong le tepna kanei ahi. Kipa umin, Golhang Michael in ahin seina chu hile unity na, unity chu ahi change bolna dinga, we need to be united ahi na. We need to be united to bring change chu ama ahin sei ahin. Ahile tuin abanin, nungah Deinu ama koma kahin seinom chu youth hijongle ama numei ho represent na hita na tuni program a hi. Numei youth ho koma hi nangin ipi suggestion nabol nom am? Hiche climate change hi control bolna dinga hi numei ho lah. Numei khat hina a kin kasei nom chu ahile, bol thei thei hi bol ding ahi katina chu. Pun khui thei in pun khui ding, lou lho sanga, lou a gache sanga na. Thil mun khat, gam khat chu gasuhset na, ahing thei khat genthei gapeh sanga chu, ipi ham ibol thei chu, pun gakhui thei ham, ahilouleh neh thei sema pan thei ham, ahilouleh flowers na, thil semna, government in jong thil tampi ahin, hiche lang pang hi ahin pudoh in. Hiche ahi, ingaito diu chu, chule kangaito le pha kasah chu ahile, Tulai khang chu khang jong akikhel tan, koima lou kon tup tup a, koima lou a lhai lui lui jong um tapoi. Ahivang abol ho hin nasatah a abol kit jeh a hi thil hi hung se ahin. Hijeh a chu ei jong chi khang chu ahung kikhel ahitah jeh a chu, tuhin bol nom lheh jongleu mun jong inei lou u tai. Imun ho jong hi bolna ding thei um talou, ima jouse hi loose gam ta, se gam ta, hoimo gam ta ahitah jeh a chu, chi sanga chu lou a gache a, thil louna gatoh sanga chu, ikhut ikeng acha theina na, imit aha theina na le, ipi ham, service seh seh chu sum muna ahipoi, thil muna hin theina ding ahipoi. Pon gakhui thei a, ahilouleh kona pon khon thei ham, ahilouleh oja pan thei ham na, ipanna ding chu mihem hi panna kinei soh kei hin, ibol thei talent, hidden talent mi anei lou koima umlou hijeh chun, ibol thei theina lampi uva hi pan ha la ahilou uva, chujongle chi environment chungchang a hi na, thil hi a affect thei ding, eiho hinkho suse thei a kona jong hi ikikangse uva, pan iha lah joh diu hi kasei nom, katem nom ahi. Kipa umin, effective lheh jingin nathusei chu, ipi ti ding ham, thilbol ho hi environment affect hilou a thilbol ding tina ahi na. Hiche chu thil phatah ahin, ave ho viewers hon jong chepi ding le ngaisang ding jong katahsan in. Chule achaina dingin Golhang Thangminlal Tuboi koma kasei nom chu college student khat nahin, tua hi sixth semester jong nabol, exam, final exam jong nabol laitah ahin. Hichun college student nalengchanpi ho jouse All Manipur ti taute, eipao, ei tua, eiho Kuki pao tho ho jouse dinga thu naga lhut nom ti chu, hiche climate change topic a hi chomcha khat na thu naga sei nom um a le share nei ga bolpeh mo. Kasei nom chu ahile, kaloi kapol cheng ho, kalengpi, ahilouleh kasanga leng ka u te ho na, classmate ho, aban tah le, tutua gasei dinga, kakilengpi, kaloi ho jouse koma kasei nom pen chu ahile, masanga ina bol u hita jongle, masanga ana kibolsa hita jongle na, ibol khel nau ho hi, ana kibol khel hita jongle, tuma bana kisemphatna neiya, kei kahin, na, abon uva, loi gol cheng jouse, amaho jouse aboncha kei uva kisemphatna nei thei uva le, khuti le, chi climate change hi, amaho effect pen hi decreasing dam ti jong kasei nom in, chea chu, hiche masanga ana kibol khel ta jongle, tuhin mabanin vang kisempha taute ti chu kasei nom ahi. Kipa um lheh jingin tunia Impact TV Kuki Channel, Agenda Manipur Kuki Edition, Youth of Manipur and Climate Change a ihung jaopi Golhang Michael Guite chule nungah Ningkhodei Kilong chule Golhang Thangminlal Tuboi nabonchauvin nachung uva kipa thu kahin seiyin, idea nahin share ho jouse jong chu effective inte tin jong kalah in, Pathen in nangho jong phatthei naboh uvin tin, nalekha simnau, na career on, nathilbolna jouse uva Pathen in naumpiu henlang nalamjang sah tauhen ti chu keima host khat, anchor khat hina a Impact TV thalhenga wish kahin bol ahin. Kipa um lheh jingin tunia Agenda Manipur Kuki Edition, Youth of Manipur and Climate Change kihoulimna hung kinei chu tunia dinga hichan hi ahin. Ahinla, hichea kihoulimna hi hichana kichai hilouvin, thu hung kisei ho jouse hi viewers ho le especially Youth of Manipur hon very serious tah a ilah u ngai ahi. Ajeh chu tutua i condition u, ichen dan, ihin dan u hi masang toh kibang lou ahitan. Kum khat jou le hui jong ihin kichoh thu diu, tui jong hung um talou ding, neh le chah jong hung boi ding ahi. Chea chu it's time, tu hi phat ahi. Hiche phat sunga hi khangthah ten phat inei ho hi iti iman uva, government langa jong pressure ipeh thei u ham, chule iti lampanga hi lunggel inei khom uva change hi ihin pohdoh diu ham ti hi geisang lou lai ahi. Chea chu kaloi, kapaichan khompi, ka u ka nao youth ho jousen lungset tah in hiche hi gelkhohna nei pumin tunia discussion kibol hi table seh seh a kichai hilouvin, anatoh a jong ipohdoh uva, nitin hinkho manna uva chepi dingin gelkhohna ana nei u hite ti chu kahin sei hi intin, kakipah in, tunia discussion kibolna a comment chule feedback related ho jouse chu Impact TV YouTube ma comment nahin peh thei u, aphat phat chomlouna ho jong chu feedback nahin peuvin lang, aban teng jongle hiche sanga topic pha pha hoi hoi jong ihin seibe kit theina dingin jong galdotna nei u hitin, tunia Youth of Manipur and Climate Change topic hung kiseina a anchor keima Seiminlal Kipgen in nabonchauvin lhahna le khumkhana kahin nei in, tuni lha a kihounau phat chu hichan chun ana chai tau hite, kakipah e.